La seconda vita di Wuhan, da focolaio mondiale a locali aperti e niente mascherine. Cioè, facitemi capì, no, forse non ho capito bene. Wuhan, no? Questi qua che hanno messo in mezzo tutta una tarantella, mo stanno vivendo, cioè, tutto a posto, normale. Come è successo? Cioè, noi non dobbiamo sapere niente. Che è? Tutto regolare, cioè voi, cari amici di Wuhan, non so come vi chiamate, San Giovanni, non lo so, cioè avete messo sta tarantella in mezzo e noi mo il mondo, tutto il mondo, imballate, stiamo fravacati, inchiavacati, incatramati dentro la casa, senza fare più niente, si è fermato il mondo e voi state facendo la vita normale, state facendo la vita di lero lero, la vita di lero lero e noi non mi sapete, cioè, non mi venite a dire che il fatto che siete stati, avete rispettato le disposizioni, la distanza, perché là sta la dittatura, cioè, che il virus poi se ne va a pista, allora lo facciamo pure noi, se ne va pure da noi. Allora, San Giovanni, ma non è che avete trovato il vaccino e voi state facendo a sola? Guagliù, 'o cinese vo fa 'o pucunaro con noi, ma io pure sono della zona orientale, sono di Barra, cioè siamo paesano, 'o paesano 'o capisce che l'altro paesano, cioè noi, Barra San Giovanni e Ponticelli, va tenimmo fatta, va tenimmo chiamata. Allora se avete scoperto questo vaccino, non lo dobbiamo dire alle altre parti del mondo, però guagliù, spartimmocello, ci vediamo collera, veramente ci vediamo collera. Io non lo so, non dico nemmeno che ce l'ha da portare qui qua, eh. Cioè, venimmo noi, venimmo, fate la spot, no? Di, dei vaccini. Venimmo 7, 8 e 9, che è un, cioè, un linguaggio della zona. Però, voglio spartimmocello perché dico veramente ci stiamo venendo brutta. Voi state pure senza mascherina. Io, io ho avuto un picchiato, il telegiornale fa vedere, fa, no, a Wuhan è tutto regolare, la vita è tornata regolare, passiamo, andiamo avanti. Ma qui andiamo avanti? Fermo, fermo, che credo, voglio... Allora, guardate, il mondo di niente più. Chiamatemi voi a me, direttamente da Wuhan, su Pep, mi conoscono qua intorno, chiamate voi a me e facetemi sapere quando ci andiamo a pigliare sta roba. Perché, cioè, io non dico niente a nessuno, non dico niente a nessuno. Cioè, rimane tra di noi, rimane tra di noi di qua. Cioè, non dici, ma America, Inghilterra, c'è ma c'è un frutto, e noi chi si... Ma non rimane tra di noi, ma io però... Spartimmoce su così. Veramente, lo dico tutto. Se no, affoniamo, affoniamo. A chi sono qui e a chi sei tu. On the family.